Nah, pendengar, sekarang saya mau ngomongin tentang pertemanan. Semua butuh teman setia dong. Kayak sendok, teman setianya itu garpu. Sama kayak TV, dia nggak bisa lepas tuh dari teman setianya yaitu antena. Nah, kalau saya bakal bisa siaran maksimal kalau bareng partner in crime yang bisa ngertiin jokes-jokes garing saya. Nah, kalau kamu, siapa teman setiamu? Untuk flu dan batuk yang mengganggu kayak gini, teman setiaku ya cuma Paramex flu dan batuk. Paramex flu dan batuk dengan komposisi yang dipercaya efektif redakan flu dan batuk sekaligus. Halo lagi Indonesia. Kalau udah sembuh, terus bisa ngasih semangat lagi, feelingnya the best banget. Paramex flu dan batuk reda sekaligus. Produksi Konimax. Obat ini dapat menyebabkan kantuk. Baca aturan pakai. Jika sakit berlanjut hubungi dokter.